He, bono. Clear khe. Iko bui sai tongo. Tini bui sai tongo. Jodi twlang khai bini bongni rang tei kubuni wngkha rokno rwi. Amo naidi, tabuk chini je uansuk tei hwnkhe bini bumung tei rang treatment khlaidi, abo to chwng oino rugi ni Abono ta. Jodi treatment khlaimani yagulo phano basi riya, rang jodi basi kha khe, o rang no chwng bono family. Right. Mane o rang no chwng buini bagwi Abono ta. Tei saya je no treatment no je rang namani chwng rwkha, tei baki tongmani chwng oino rugi no rwnai saya. O kok wngkha khe bono treatment khlaimani yagulo phano bono basi manliya kha, je rang baki tongmani, o rang baki bono family no rwnai, tapi bini sraddho traddho khlainani bagwi je khlainani rang bono khlailai thung. Lai thung are se. Ta wa, atwi to tang thon. Tabo hwnkhe tabuk chwng try khlainai je aswk lukurok rang rwkha. Amo hai khe wngya. Wngya amtwi khe. Bo doubt tongo. Tamni hwnkhe borok jodi chajakya borok ulta palta kok salai. Joto borok saya phano koyekjon ale sanai. 100ta positive ni jaga o kaisa negative kaiya, o negative bo kwbangma. 100ta positive tongwi thang. Boni bagwi sa request khai, request khai. Iska borok omo kok tei 5 minute bagwi salai. Ulo jodi kono mungsa wng thangwi gosiya chwng aphuru ahai borok se jobordosti khe khai. Abono tabuk jebhabe bo ongkhorwi thang abo, jebhabe kok saya. Borok sai mano, borok ni kaya bira tabuk. Bini mwkhang chwnaya wng tongo bai ni kok samani. Ang mwkhang chwnaya to ang buji tongo, to ang nana kwthajak, boni kok sai tongo, bo 6 mas ni bagwi ang tam khainai hinwi. 6 mas ni bagwi tam khainai hinmani ang de, abono clear ma kha. Salsa khe salsa se kisa basi ma ang sai tongo. Abono ta, abono ta. Miya bo ang rwgwi salai, 5% ang sajago kaisa. Bo ayurvedic ah jaga tamo bwkha thangwi tongkha ta sa bai jani sajak. Abo ayurvedic no hamya. Ayurvedic no kaham no. Bini o stage o ayurvedic. But o stage o wngkha ayurvedic tai jani. Abo no. Local action. Loge loge action le bai. Ni ora asuk. Bini bwkha o, bini muchungma bo tongo alada, bini bujima bo tongo. Salem bai. Mai thepai ro. Thepai ro, rio, rio. Saboni mai thepajak. Abo khe live da. Nini bwkhao kaisa dukho tongo, asa tongo. So, haini bagwi chwng nini bwkhano hiligwi tongna muchungya bai. Tamni hwnkhe nwng tini kok khulugwi saliya, hwnkhe nini bwkha hiligwi tongsinai. Aboni bagwi sao je bwkhao tongmani khulugwi saliya khe chini bwkha helengnai. Oro chwng tabuk final decision nai phano solution phaiya. Tabuk suggestion bo kaham no hamya. Tabuk o stage no logi wngwi thangkha je ayurvedic bai chwng bono bwswk din tongmani tamo ayurvedic o pain killer. Bo je sajagwi tongmani, o sajakmani tei ayurvedic. Ayurvedic o kwchang, o kwchang samani. Tabuk allopathy o hwnle pain killer tongo. Allopathy o tabuk chemotherapy khai bo norok sao 6 mas ni bagwi tamo khainai omo hai. 6 mas ni phone salsa, chwng salsa ni bagwi phone bono chwng mankha. Omo chwng phone. Sui siniya bono. Norokno sui siniya tini lukurok. Tini norokni case nugwi norokno khairokjagwi tini lukurok chubanai bagwi bwskang phaibaikha. Sara Tripura, sara phatar haste tongnai Tiprasarok chwng bachabaikha. Bachamani yaphano se tini se hostage sokphai tini o jaga. Tabukno yago puila sana ekta rok phano tini. O agini simi sana thangkhe o rang bai simi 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 sana thangkhe thangwi phano mano tini. Tabuk to chwng bokhorok bwsa guarantee kwrwi. 6 mas phano bachimano, bosor kaisa phano bachimano. Nogo twlang thangnai tabuk se kok phano wngwi thangnai. Kono try khlaiwi samani alada. Jaga bo chwng kaisa sanai. Bini bumung twi jai se rang kwrwi se, rang kwrwi se bini. Bini se treatment o yak yak continue khlai thangnai, jeswk din jora tei bo khlai thangnai. Aswk din jora tei bo rang kwrwi se. Boni pore o jeswk rang bachi tong, rang bachi Fan, fan bondo khai rwna. Sound clear. Sara Tripura norokni Sara Tripura, sara Tiprasa wngthung, wansa wngthung, norokni jaiti wngthung. Tini Sanjana no bo chini bwsa hinwi chwng jotono yachakjak chwng lukurok. Hai wngwi se jotono chini jani jani samung yakarwi khibiwi phano chwng kha bogwi tongo. Omo khe bahai khe chanai, bahai khe khlaiwi mannai, bahai khe bono mwthangwi mannai. Tabuk phano se lukurokni comment nugwi tongkhu. Thangnai hinwi se uansugwi tongo jotoni aswk bisas. Tani thangya wngwi bo thangnai hinwi se tabuk phano miya ang koita at least 300 messages pori naimani. Kwbangma message je thangnai hinwi no uansuk. Ani suru se kwchao bwthai khe. Chwng surrender rwui wngya, asai ma tongnai ki hamwi thangnai. Chamatkar tongo. Bo dino tamo wngkha aswk lukurokni kwbangma bororokni asamung. Bhagwan bo aswk chamatkar khlai. Borok je oja toja mani amo borok khe khlai kunuya. Amoni bo phan phaiyano, bithini bo phan phaitu. Kajba. Surinai to surin tongo. Surinai bo surin tongo, Christian hwnwi surinai bo tongo, Hindu hwnwi bo mwtai rwlainai rwui tongo, ba khulumui khulumui tonglai. Mondiro thangwi chera warinai tongwi tongo. Tang norok bo oja bo mwtai naina hwnkhe ochai chubai rwnani khe rwlai di, amo kunu ya. Thasingo bai khoroksa pura kabui call khai ono. Ta to bujabadi, ayano khai phai de hwnwi. Chwng aswk choba laikha bini bagwi. Assam Rifle team rok ano call khai request khai kha. Okay, take final decision. Ni abono bono kaham khe, ni kaham khe gosri. Last. Ni kono bai bwkha udro mudro wngya twi. Nini je muchungmani. Nini bwkha bai se chwng thana nango tini lukurokni asa nini bwkha o nini decision ni. Nwng achai phaimani nini takhuk bukhukni bagwi tei kebo jati da mankha. Achai phai nini takhuk bukhuk nini ama babu tei nini dara bai song song simani. Tini nini sajwkni twiwi nwng sara Tripura nini jati wng thangkha. Nini nokni borok wngwi thangkha. Omo kaisa sentiments no hamjakmani. O jaga o chwng kunu blood related kwrwi. Bobo Tripura, ang bo Debbarma, bobo Rangkhol. Chwng oro kebo jat se naina thangya. Chwng borok bwkha bwswk khe phai, amo se chwng naina. Tabuk baino abono gosri di. Mane chini sama twi ya. Tabuk ulo jemon dos wng ya twi. Ulo borok sai se amtwi ang twlangjago, amtwi rok ya. Olo tamni bagwi to samani kok bai khe, nini bwkha bo afsus wng ya na. Ki abo tini lukurok chwngno amtwi khe pressure ya khe chwng nang lak khamu, chwng je muchungma khlai khamu, amo hai rok phano nwng uansugwi mano. Ulo tini se uansugwi phano. Tini se uansugwi phano. To phano ulo phano nwng wngwi thang mano ba, nini bo bwkha bai thang mano, bwkha to bai no, jotono bwkha bai ang ya. Bwswk kwrak tongmani, bwswk din kwrak tongmani ba. Bai o salsa le salsa, o je kwrak tongmani phano bai no ma thango. To phano nwng tabuk bwkha ragwi final decision nakha, sudu lukurokni simi ya. Ang muchungo ani bwsano basi rwnani. Salsani bagwi wngthok, gonta kaisani bagwi wngthok, ang basi rwna muchungo hwnwi nini bwkha o se nwng se phaina nangani swkang. Nwng thasing jemon samai, 6 masni bagwi tamo khlainai, amo khe nini bwkha baijakni bagwi nwng sakha. Tamo khe nini bwkha nwng tekse bo thangra sini bai. Nini bwkha mwthangwi saka mwnai aro thanglai sini. Olo aro thanglai kha tamo khe biya. Methai biya je Isor khati Bhagwan khati. Tei tei kaisa bai olo tabuk chwrai kokni kok hin maya phano. Swngchar phano yakaro thangkha. Olo mane bongni pressure bai se aphuru salai. Amtwi hai se ang gosijago. Amtwi rok kunu wngya twi. Abo nwng gosi. Ulo kebono nwng dos ri manglak chwngno ta. Amo kaisa clear khai di. Dos to chwng aro bai kokno, kokni kogo chwng sentiment bai sana thangkha hwnkhe. Lukurokno chwng hambai rwsini rwi rwbaiya. Bo tongwi bo kwrwini bo chwng lukurokno hambai rwsini rwi rwbaiya, tamni hwnkhe boni hai khe khe chwngbo aswk bosor social service khlai phaikha. Bono support khlaimani ha aswk khe chwng case tini jora twi nukya kho. Nukya kho bai. Bini bagwi je borok khaprumwi phaimani hai khe chwng nukya kho. Chwng aswk borok kwbangmano rogi khlai, rogini hamri rohorkha. Kwthwi borok hoka chwng kwbangma borok rokni, kintu boni support o je phaima hai khe chwng kebo nukya. Bo tini oro ni light sengya da. Bo tini lukuni bwsa wng thangkha, lukuni hanok wngwi thangkha bo. Chini bagwi bo mwnai, chini bwkhani mwnai chini thang sio. Haini bagwi no chwngbo joto kisu khlaiwi thango. Tabuk nono chwng bai si phano. So, ang bai nwng to ageno sinilai. Borok bo sinilai. Tobo tabuk chwng bini yang twi sinilai khna. Sinilai chwng, chwng ba norok hwnwi mano. Chwng uansugwi mano. Chini tamo tongma, chini jaiti bo kwlai, ani bai bo kwlai, ani mwnai bo kwlai, yakari sinai ta. Mano le sai mano. Tobo chwng a kokno sana thangya kho tabuk. Chwng tabuk phano bwswk jora twi khe bono treatment khlaiwi bwswk mwthangwi narwk mano. Amo se chini chai tongo. Tabuk o jaga o nini bwkha methep thangkha hwnkhe, joto twi chai tongmung, joto ni muchungmung se bai thangbai sini. Atwi ang nai. Tabuk bono final khailai sini. Tei abono final wngkha tamo nai. Bai tlangnai. Final kok. Bini mama no sari. Bini mama ta, mai tong. Edara. Chwngbo thalai sinai no, ang to phungo no already sai paijak, arong thalai sinai hinwi. Hai diba? Tai nogo twlangwi da bono kono lab kwrwi. Hai diya, nogo thangma haino hai kwlai tongnai bisna o. Hingke jehetu Bombay o chwng already swkang se treatment bo khaijak already no. Hingke asa hai arong tei kisa dogono hai ma tongo ta. Nangkha khe chwng swkango to aro general bo section o phunukha. Ar thangmani yaguno chwng private section o thangwi jate doi manai jak. Abo hai chai tongnai. Aswk kok. Norok tabuk Mumbai thangkha hwnkhe to direct emergency sogwi manya. Tamni hwnkhe norok borokni old patient. So norok dak thangkha mane emergency o no hapsinai, borok norokni case no restudy khlai phinai, bisik somoi nangliya, borok immediately action nai mano. Immediate action nanai borok ah jaga o wngkha hwnkhe. Jemon bo tasik sama hai, kungwi sama hai, oro phaikha hwnkhe 2 sapta rok somoi nangno. 2 sapta nangya phano, sapta kaisa bai phano wngwi mano. Tamo Mumbai o je buji mani swk le, o jaga buji glak. Na, abo private o phunukhe abo kwtal sengjak nai tesa. Thik, thik, thik. Hingke a jaga o norok thangwi general o je naimani bini ID tongo, jotono bini ID number rok tongo, borok abo bai joto history tikhlaiwi, borokno borokni treatment kam khlaina nang khlaina nangya, tei waisa nangkha khe mas kaisani gap tongo ba, borok tei onyo test khlainani chances tongo. Kintu private ar bo general je naimani ada khanda khanda nai. Ao, naima to naio. Nini tabuk ang samani si sao, mas kaisa to gap wngkha ble. O mas kaisa bini internal organs rok infection wngbai kha. So, borok bo tei waisa retest khlaiya osak, teisa treatment start khlai glak. Abo khainai no. So, abono norok kisa khalogo ma naisiknai. Khalogwi doctor rokni je process no norok yapharwi follow ma khlainai. Sadi doctor norok no chini Ishwar, chini bwsano basiri ma rwkha, basiri ma rwkha. Obo simi se tondi. Lai khe lai thang tong hwn ta sadi. Bwkha o always no basinai hinwi simi se uansuk di tong. Hamnai hinwi simi se uansuk di. Ulta ta uansuk di bo. 6 mas ni bagwi, 7 mas ni bagwi, bosor kaisa ni bagwi ta uansuk di o jaga o. Bo hamnai.